Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрүәз Рафиҡов. Сибайда бурыслар асыҡлау маҡсатында ҡала урамдарында рейдтар уҙғарыла. Махсус операция суд приставтары хеҙмәте һәм юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы инспекторҙары менән берлектә ойошторола. Здравствуйте. Судебный пристав Баширова Александра Фадиловна. У нас проходит совместный рейд с сотрудниками ГИБДД. Прошу предоставить документы, я хочу проверить. Долгов нет? Задолженности у вас нету? Можно проверить? Бындай саралар бурыстарын түләүҙе кисектереп килеүселәрҙе асыҡлар өсөн бик кәрәкле. Хеҙмәткәрҙәр ҡала урамдарында тороп водительдәрҙе туҡтата һәм бурыстарын тикшерә. Һалым, кредит, түләнмәгән штрафтары булғандарға киҫәтеү яһала. Ундайҙарға мөлкәттәренә арест һалыныу ихтималлығын аңлаталар. Быйылғы йылдың 3 айында ғына ошондай рейдтар һөҙөмтәһендә суд приставтары 35 административ протокол төҙөгән. Шуларҙың 16-һы транспорт сараһы менән идара иткән ваҡытта алған штрафтарын түләмәгән. Штрафтар юл ҡағиҙәләрен тупаҫ боҙоусыларға һалына. Я булмаһа, автомобиль хужалары үҙ транспорты менән идара итеүгә спиртлы эсемлек эскән кешене ултыртҡан өсөн яуапҡа тарттырыла. Дөйөм алғанда, суд приставтары 1 миллион һумдан ашыу штраф буйынса бурыстарҙы түләтеүгә өлгәшкән. С 28 февраля на территории республики стартовала информационная... 28 февральдән республикабыҙ биләмәләрендә яҙҙы бурысһыҙ ҡаршы ал мәғлүмәт кампанияһы старт алды. Ошо сара сектәрендә беҙҙең хеҙмәт юл хәрәкәт хәүефһеҙлеге дәүләт инспекцияһы менән бергә рейдтарға сыҡтык. Мәғлүмәт кампанияһының маҡсаты бурыслыларҙы асыҡлау һәм уларҙы киҫәтеү, түләү мөмкинлектәрен аңлатыу. 1 мартҡа ҡәҙәр дауам иткән рейдтарҙа күп кенә бурыслылар асыҡланған һәм был хаҡта тағы бер тапҡыр иҫтәренә төшөрөлгән. Башҡарма производство асылып та бурыс түләүҙән ҡасып йөрөүселәрҙең хоҡуҡтары ла сикле. Улар сит илгә сыға алмай. Кредит юллау, ипотека торлаҡ алыу кеүек аҡсаға бәйле операциялар башҡарыу мөмкинлеге юҡ. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Хәҙерге йәштәр аҡсаһыҙ ҡылда ҡыбырлатып булмаған яҡшы аңлай. Шуға ла өлкәндәр менән бер рәттән бәлиғ булмаған үҫмерҙәр ҙә эш эҙләй. Әммә тормош тәжрибәһе булмаған 14-16 йәшлек ҡыҙҙар малайҙарға был тәңгәлдә күпкә ауырға тура килә. Мәшғүллек өлкәһендә дәүләт сәйәсәте сектәрендә Урал аръягының районала халыҡ мәшғүллеге үҙәге бәлиғ булмаған үҫмерҙәрҙе ваҡытлыса эшкә урынлаштырыу маҡсатында эш биреүселәрҙе хеҙмәттәшлеккә саҡыра. Үҫмерҙәрҙе эшкә өйрәтеү, һөнәри йүнәлеш биреү, хеҙмәт баҙарына яраҡлаштырыу, хоҡуҡ боҙоуҙарҙы киҫәтеү, балаларҙы социаль яҡлау маҡсаттарында Урал аръягының район-ара халыҡ мәшғүллеге үҙәге предприятие, ойошма, учреждение етәкселәрен хеҙмәттәшлеккә саҡыра. Ваҡытлыса, йәғни яй айҙарындағы каникул осоронда бәлиғ булмаған үҫмерҙәрҙе эшкә урынлаштырыу дәүләт сәйәсәтенең төп йүнәлештәренең береһе. Әлбиттә, балаларҙы эшкә алыу ҙур яуаплылыҡ талап итә. Ошонан сығып, мәшғүллек үҙәктәрендә бәлиғ булмаған үҫмерҙәр менән эшләүсе махсус бүлектәр асыла. Мәктәптә йәки колледжда уҡыған бала эш рәтен белмәүе ихтимал. Үҙ мөмкинлектәрен дә самалап бөтмәүселәр күп. Тап ошондай бүлектәр бер ниндәй хеҙмәт тәжрибәһе лә булмаған ҡыҙҙар-малайҙарға аңлатыу эше алып барала инде. Мәшғүллек үҙәге белгестәре күп төрлө вакансияларҙы ҡарап, балаларҙың ихтыяжына тура килерлек эш ҡарап бирә ала. Рәсәй Федерацияһының ғәмәлдәге закондарына, хеҙмәтте һаҡлау, производство хәүефһеҙлегенең хеҙмәт нормаларына ярашлы 16 йәше тулмаусылар тәүлегенә 2 сәғәт ярым ғына эшләргә бурыслы. Бәлиғ булмаған үҫмер өсөн уҡыу йылы барышындағы эш атнаһындағы хеҙмәте 12 сәғәттән артыҡ булырға тейеш түгел. 16 йәше тулғандарға иһә тәүлегенә 3 сәғәттән арым эшләргә рөхсәт ителә. Улар атнаһына 18 сәғәт эшләй ала. Был сикләүҙәр уҡыу йылы барышында ғәмәлдә. Каникул осоронда иһә ошо билдәләнгән ваҡыттар 2 тапҡыр арта. Ҡыҙҙар-малайҙар эшкә урынлашыу буйынса һорауҙар менән ҡаланың Киров урамы 19, Кәсер 1 адресында урынлашҡан халыҡ мәшғүллеге үҙәгенә мөрәжәғәт итһен. Бөрйән районы үҙәге Иҫке Собхангылда бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башланғысы менән ижади майҙан беренсе күсмә комплексы сараһы үтте. Башҡорт мәҙәниәте һәм рухи мираҫ йылы секторында ойошторолған йыйын Урал аръяғы райондары мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре бер урынға тупланы. Сарала кәңәшмәләр, оҫталыҡ дәрестәре комплексы мәҙәниәт эшмәкәрҙәренә башҡорт мәҙәниәте һәм рухи мираҫ йылы асҡан мөмкинлектәрҙе, урындағы таланттарҙы табыу, үҫтереү юлдарын күрһәтте. Мәҙәни һәм рухи мираҫ хазиналарын үҫештә файҙаланыу мөмкинселектәрен асты. Йыйында Сибай ҡалаһынан 14 кешенән торған делегация ҡатнашты.
Кәңәшмәлә эшләгән 10 юнәлештең һәр кайһы башкорт халкының май этно мәдәниятен аерым-аерым үзләштерүгә ярдәм итте. Бу аттар мирасы музей экспонаты гына түгел, ул заманга кулайлашып мәдәниятта, мәгарифтә, фәндә яңа үрдәргә нигез булырга тиеш. Бөрьәндәге кәңәшмә район мәдәният хезмәткәрләре өчен кулайлы сара булды. Нәкъ улар ошо өлкәлә халык менән турыдан-туры эшләй. Ижади мәйдан кәңәшмәһенең һүрәт төшерү һәм гамәли сәнгать мәйдансыгында катнашучылар ошо өлкәләргә үгенчелекләрдә өйрәнде. Башкорт легендалары сүрәт буенча осталык дәресе барышында белгәннәрен файдаланырга, күрһәтергә ынтылды. Яшьтәр, театр, кинематография, әдәбият, ата-әсәләр өчен рухи әхлакый тәрбия, туризмды үстерү, Урал Батыр мәктәбе мәйдансыкларында бик күп фикерләр, тәкъдимнәр яңгыраны. Бындай кәңәшмә ел дәвамында республикабызның тагы берничә төбәгендә узгарылачак. Был бүгенге көндәге бөтә яңалыктар. Һезнең өчен мин Фәрваз Рафиков, безнең бөтә сәгатьләрдә бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә карый аласыз. Һау булыгыз.